Aujourd'hui, nous allons voir comment effacer une sélection ou un objet ou une ligne. Pour cela, dans la barre d'outils, nous utiliserons la fonction gomme et la fonction sélection. Commençons par effacer tous les objets ou lignes à l'intérieur d'une fenêtre englobante. Par exemple, effaçons tous les traits du haut de notre robe. Dans la barre d'outils, je sélectionne gomme, puis T1 enfoncé au haut de ma robe. Je crée une fenêtre englobante. Tous les traits à l'intérieur de cette fenêtre seront effacés dès que j'aurai lâché la souris. On observe des points d'ancrage sur les lignes découpées. Pour faire disparaître ces points d'ancrage, j'utilise la touche Échappe de mon clavier. Continuons par effacer tous les traits constituant la poche de ma tunique, tout en conservant la ligne de côté. Si j'utilise la fonction gomme, que je crée une fenêtre englobante autour de ma poche, on observe qu'une partie de la ligne de côté s'est effacée. Je procède donc autrement. J'active la fonction sélection. Je crée une fenêtre englobante autour de ma poche. Et seuls les traits construits à l'intérieur de ma fenêtre englobante seront effacés. Observons la ligne de côté. Cette ligne dépassant au-dessus et en dessous de ma fenêtre englobante sera conservée. Pour terminer l'action de suppression, j'appuie sur la touche Supprime de mon clavier. On observe bien que seuls les traits de ma poche ont été supprimés. Supprimons maintenant un seul trait, par exemple la hauteur de ceinture sur la tunique. Toujours avec la fonction sélection, je fais T1 sur le trait à supprimer. Puis, j'actionne la touche Supprime de mon clavier et le trait est effacé. Pour supprimer plusieurs traits ou objets en une seule étape, par exemple nos boutons, toujours avec la fonction sélection, j'appuie sur la touche Shift enfoncé, je sélectionne chaque bouton T1, et j'appuie sur la touche Supprime de mon clavier. Les boutons ont disparu en une seule étape. Si l'on s'est trompé, pour revenir en arrière, on utilise les touches CTRL et petit Z simultanément.